Даԥшь-иԥа иус, ипрезидентразы иқәгылараҿы, абжьыҭраҿы ҳрызны, дызԥсоу ҳәаны, иуаҩра ҳәаны ҳаизнеироуп. Ара иҳәатәу, Ӡаԥшь-иԥа аус иуеижьҭеи акыр ҵуеит, аус иухьоу иҿы даара пату ақәҵаны дныҟәрымгацт, президентк иҟоу аҿы иара иусқәа анааҟаиҵалак, даҽаџьара деиго дааргоит, иахьа ажәлар убас иаҳҭахуп. Абри апрезидентра иоур ҳаԥсуара мыӡуа иҟаиҵоит, ҳаԥсуа ҷкәынцәа ҭигоит, усутәк ҳмоуӡеит, ҳауаа ирҳәо иҟаиҵаӡом, абжьы иаҳҭап шәхаҵы ссааҭ ажәлар изаҳауа, шәнапы шьҭышәхуазар, ашибка шәыхьӡом, аброуп аус ахьаҭаху, Ӡаԥшь-иԥа ижәла сыҟоу еиԥшҵәҟьоуп, иаргьы игәаӷьгьы сыҟоу аӷьеҩ ҳәа дыҟоуп. Иҭатәоуп, ҳажәла ҭигоит, агьҳмыхьуа ҳҟаиҵоит, ҳаихьчоит, ҳныҟәигоит абри. Хәлыбзиақәа! Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ирыцаҳҵоит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ иахь акандидатцәа злахәу аиҿцәажәарақәа. Ҳара аус аҳуеит ишиашоу ицо аефир аҿы. Алхратә комиссиа хада аҟны иҟарҵаз ацәцаԥсара инақәыршәаны, уахатәи аефиртә аамҭа иҭоуп аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ иахь акандидат Вианор Ашба. Ишәгәалаҳаршәоит Вианор Ашба Аԥсны ахадарахьы акандидат Леонид Ӡаԥшьԥа дышивагылоу. Вианор Григори-иԥа, бзиала шәаабеит. Абзиара шәымаз, ҳцәажәара ҳалагаанӡа ишәысҭар сҭахуп, ишәанашьаз аҩыза Мақьыд, Леонид Юрьевич аџьентльменра аиԥшҩыҵрагьы ҳаивагылан абас. Иҭабуп, даараӡа ари уажәшьҭа иагитациахазар ҟалап. Ус акәхап. Иҭабуп. Ҳаиҿцәажәарахь ҳаиасаанӡа ателехәаԥшцәа идҳарбар сҭахуп шәара шәнысымҩа. Убри инаркны ҳаефир иазыԥҵәо аамҭа ацара иалагоит, шәара шәхаҭагьы ателехәаԥшцәагьы уи аамҭа шцо аекранқәа рҿы ирбалар рылшоит. Ашба Вианор Григори-иԥа. Диит ԥхынгәымза 25, 1968 шықәсазы Очамчыра араион Лашькьындар ақыҭан. 1985 шықәсазы далгеит Тамшьтәи абжьаратә школ. 1985, 1989 шықәсқәа рзы аҵара иҵон Ташкенттәи иреиҳаӡоу атанктә командатә ҵараиурҭаҿы. 1989, 1991 шықәсқәа рзы Очамчыра араион Лашькьындар ақыҭа аколнхара бригадирс дыҟан. 1991, 1992 шықәсқәа рзы алеитенант ихьӡ иманы, аҩныҵҟатәи архаз иго архәҭа, аҩбатәи арота аҩбатәи авзвод акомандаҟаҵара идикылеит. 1992, 93 шықәсқәа рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан хаз иго атанктә баталиони ахысратә баталион Гореци ркомандаҟаҵаҩыс дыҟан. Иоуит изаамҭанытәым ахьӡқәа, алеитенант еиҳаби анаҩс акапитани. 1993 шықәсазы Владислав Арӡынба иқәҵарала амаиор ҳәа ахьӡ ихҵан. Аибашьра ашьҭахь ԥхьатәара дцеит. 1993, 2000 шықәсқәа рзы абизнес маҷ инапы алакын. 1998 шықәсазы Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵан. 2000, 2009 шықәсқәа рзы амаиор ихьӡ иманы, Аԥсны атәылахьчара аминистрра аштаб хадаҟны акомендант рота акомандаҟаҵаҩыс дыҟан. 2002, 2003 шықәсқәа рзы арратә ҵараиурҭа акомандаҟаҵаҩыс, арратә бзыҟаҵара ҟәша аиҳабыс, Аԥсны атәылахьчара аминистрра аштаб хадаҟны акәылӡтәы танктә маҵура аиҳабыс дыҟан. 2004 шықәсазы Аԥсны аҳәынҭқарра арбџьармчқәа рподполковник ҳәа ахьӡ ихҵан. 2009 шықәсазы ԥхьатәара дцеит. 2009, 2015 шықәсқәа рзы апартиа «Справедливая Россия» алахәыла Аԥсны аҳәынҭқарраҿы Сергеи Миронов ихаҭарнакс дыҟан. 2009 шықәсазы Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра абаталион Горец аветеранцәа дрыланы иаԥиҵеит афонд. Иахьа уажәраанӡа уи ахантәаҩыс дыҟоуп. Дҭаацәароуп, ҩыџьа аԥацәа драбуп. Аиҿцәажәара шәазыхиазар ҳалагар сҭахуп. Раԥхьатәи сызҵаарагьы абас иҟоуп, Вианор Григори-иԥа, шәара аибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа, аполитика ду, нас усҟак шәҽадшәыԥхьаломызт. Избан уажәы уахь шәызцо, иреиҳаӡоу амчрахь шәызцо, убри мзызқәас иамои? Иахәҭоуп ҳәа зышәыԥхьаӡеи? Акандидатра авице-президентрахь амҩа илысхыз сара сзыҳәан даара ихьанҭан аус. Аха аибашьра ианалагоз, аибашьра ду ианалагоз азыҳәаны ҳара ҳажәлар ҳрыдгыланы, аибашьра ҳҩызцәа ҳара ҳаидгыланы Аԥсынтәыла аиқәырхара азыҳәаны аџьабаа адаҳбалт. Аџьабаа адбалара азыҳәаны ҳара ҳаԥхьа ҳԥеиԥшра абзиара ҳажәлар ирыдаҳкыланы иаҳҭахын, аҿар аҵеира, ҳабдуцәа, ҳаиҳабыра рхы еидкыланы ирҳәо ҳаҳауа, абас нас аус иҳамаз хәыҷык ирҵауланы иаҳхашҭуа ҳаԥсуара, аԥсуара аламыс аныҟәгара иаҳхашҭуа ҳалагеит ҳәа сгәы иаанагон. Ус зынӡакыс ицәоуп сҳәом, аха иахьа аҿиар ауп ҳара малс иҳамоу. Ҳара аибашьра дуӡӡа ҳа ҳзыҳәан идуун, ҳажәлар игәамҵны, ҳаҷкәынцәа ирацәаны ҳашьцәа Аԥсынтәыла азыҳәан иреиҳаӡоу рыԥсы ақәырҵеит. Рыԥсы ақәҵара азыҳәан уи азин ҳамаӡам дара рхашҭреи, аветеранцәеи ҳажәлари аџьабаа ирбаз иахьа абзиа ибаны, ҳҽеидкыланы, ҳажәлар џьарак ҳҽазааҵаны Аԥсынтәыла ныҟәаҳгоит ҳәа. Аха ԥыҭҩык ус ирымхәыцыр акәхап, даҽакала хәыҷык, аӡә наҟ дахеит, аӡә рахь дахеит, аӡә усшәа инарбеит, иаҳа аус адиулашәа, аха иара аԥсуара аҿиара исымбаӡеит, макьана избо ҳәа аӡәгьы дызбом, ашәарҭара, аҭынчра, иахьа девизс иҳамоу, иахьа программас иҳамоу, Леонид программас имоу, сызидгылазгьы уи ауп, иахьа Аԥсынтәыла аҭынчра ҟамлар, аԥсуа иқәынхо ҳажәлар, атәым милаҭгьы иҳацлынхо ҭынчра рмоур, уи усҟан ҳара иҳалҳаршароуп аҭынчрагьы, рыхьчарагьы, аԥхьа аекономикагьы ашьҭыхра. Аекономика ҳәа иаҳҳәо, Леонид Иуриевич уи далацәажәахьеит, иҳәахьеит. Урҭ шәажәа ԥысҟоит саҭашәымҵан, урҭ азҵаарақәа рахьгьы ҳнеиуеит. Ажәакала, шәара Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан шәыԥсадгьыл шәшахәаз еиԥш, уажәыгьы шәылша алажәгаларц шәҭаххеит аҳәынҭқарра арҿиаразы. Аҽа зҵаарак. Уажәы, иахьатәи аамҭазы ҳзакәан инақәыршәаны, аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ, авице-президент инапынҵақәа ԥкуп. Шәара убри амаҵурахьы шәнеир, урҭ рҳәаа шәырҭбаауама, мамзаргьы зынӡа иаԥыхтәуп ҳәа шәыԥхьаӡома? Иаҳҳәап, рҳәаа шәырҭбаауазар, шәара иарбан хырхарҭақәоу напхгара зышәҭоу, иарбан зҵаарақәоу зыӡбара шәнапы алашәкуа? Азҵаарақәа, иара иуӡбо, иара акандидат авице-президент иусура иацтәуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, уа апроблемақәа рацәаны иҟоуп, уа 10 рҟынӡа азҵаарақәа дуқәа ишьҭақәоу, уа аветеранцәа ртәы ыҟоуп, уажәы еиқәсыԥхьаӡо салагар, уи даараӡа ирацәоуп. Аус зурц зҭаху, иахьа ҳажәлар рҟын аџьабаа рыдбалатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, уа аветеранцәа рҳасаб, апенсиа ртәы ыҟоуп, апаспорт атәы уҳәо, егьырҭ уҳәа, нас ирацәоуп урҭ ажәақәа, азҵаарақәа иҟақәа иҳазқәныҟәаша. Нас хәҭа-хәҭала ҳарзааҭгылар сҭахуп. Убри инамаданы сшәазҵаар сҭахын, абри Аԥсны Ахадеи уи ихаҭыԥуаҩи, нас, тандемк аҳасабала рҽанеидыркыло, ҩнапыкла аус еицыруроуп, рыжәҩа еибыҭан, хымԥада рҳәо, уеиқәшәо. Хәыҷык апровокациа аҵазаргьы ҟалап ари сызҵаара саҭашәымҵан, шәара шәзыдгыло Леонид Заԥшь-иԥа зҟазшьа ӷәӷәоу уаҩуп. Шәгәы ишԥаанаго, шәҳәатәы еиқәшәару, шәажәалагалақәа, ма шәабжьгарақәа идикылару? Леонид Иури-иԥа иара аԥсуа хаҵа, иара аԥсуара игәы иаҵоуп, ауаҩы аиҳабы, аиҵбы издыруа аԥсуа хаҵа бзиа иоуп. Урысшәала иуҳәозар, ауаҩы, он честен, справедлив к работе, строг, но очень справедливый. Уи иара ахаҭа, иара зшьа ауаҩԥсы иҟынӡа иара ауаҩы дибоит, иара игәы акрахьуазар, проблемак игәы иаҵазар, уи иара еилкаара ирзимоу ала деилкааны, дицхрааны амҩа бзианы дықәиҵоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара иареи сареи ҳаиқәшәаны аус ҳуеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, иара амҩа дзықәу, иара ииҳәақәо зегьы-зегьы сара хымԥада сақәшәоит, ҳара ҳкоманда иҟоу макьана сареи иареи ҳауп. Уаҵәҟьа азҵаара уи иқәгылом ҳәа сақәгәыӷуеит, иара хаҭа усоуп изаҟало. Еилкаауп. Анаҩстәи сызҵаара, ара нас изныкымкәа ҳастудиа иаҭаахьоу акандидатцәагьы ираҳҭахьеит, Аԥсны акыр ауаажәлар рыҩныҵҟа аимак-аиҿак ацуп, иадгылоу ыҟоуп, агәынамӡара аазырԥшуа ыҟоуп, ашәара аазырԥшуа ыҟоуп. Убри аганахьала сара сыззааирц исҭаху абри Аԥсны анефть аԥшаара, нас аҵхра азҵаара. Шәара, нас, шәзыдгылоу шәҩызеи шәареи убри аганахьала шәпозициа еилыскаар сҭахын. Иҟоуп аполитикцәа Аԥсны анефть ҳаԥшаауа, иаҳҭиуа ҳалагар, Аԥсны аԥара ду аланагалоит ҳәа зыԥхьаӡо. Иҟоуп ауаа урҭ рыгәра зго. Даҽа џьоукыхгьы ус ргәы иаанагоит, нас ашәара аадырԥшуеит, аекологиа иаԥырхагахоит ҳәа. Насгьы абарҭ убри иахҭныҵуа аԥарақәа ихықәкылатәым аныхра иоуп ҳәа абас ирԥшӡашәа исҳәоит. Шәара шәпозициа иаҭахума, иаҭахымума, шәгәы ишԥаанаго, ишәҳәои убри азҵаара аганахьала? Леонид Иури-иԥа Аӡаԥшьба заявление ҟаиҵахьеит, уи аганахьала саргьы ииҳәо еиҭасҳәоит, анефть аҵхра Аԥсынтәыла абыржәтәи аамҭа азыҳәаны ҳазхьаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Ииҳәаз уиоуп, анефть, ари ажәлар рнефть аҵхра уи ибзианы иӡбатәуп, ирҵауланы акомиссиа хысны иахыганы изыхәҭоу иаҳԥырхагоума иара, анефть иаҳԥырхагоума ҳәа, ирҵауланы иазхәыцтәуп, акомиссиа ӷәӷәаны, араҵәҟьа ус иузыӡбо акәӡам, аха иара иаҳҭахны, абри ада ԥсыхәа ҳамаӡамкәа ҳәа ҳҳәозар, усҟан уи ажәлар ирыӡбароуп, ҳара Аԥсынтәыла иқәынхо зегьы-зегьы, уи ареферендум аҳасабла иӡбаны, изыхәҭоу, ишыҟоу иҭҵааны, ажәлар ирылаҳәаны, нас ажәлар рҩыза авозможность руҭароуп дара ирыӡбартә. Убри инамаданы даҽа зҵааракгьы, ажәлар рыгәы иҵхо даҽа зҵаарак иҟоуп, ауаа рҟны еиуеиԥшым ацәажәарақәа цәырызго, аимак-аиҿак, абри еиҭамҵуа амазара, аҳәаанырцәтәи атәылауаа раархәара. Убри шәа шәышԥахәаԥшуеи? Иаҭахума, ари азҵаара уажә иахьа мап ацәаҳкыргьы уаҵәы ицәырҵуеит. Абри шԥаҳәаақәҵатәу, иҟаҵатәу убри аганахьала? Абри анефть азыҳәан хәыҷык сгьежьыр сҭахуп, саҭашәымҵан, Асҭанда Рауль-иԥҳа, урысшәала исҳәоит. Иахьа урысшәала хәыҷык усҟак сызцом, аха иахьа ҳара Аԥсынтәыла у нас государственный язык — это абхазский и русский. Иара, если я бы знал бы ещё армянский, греческий и эстонский, я бы тоже сказал бы, хоть я понимаю чуть-чуть. Потому что у нас граждане многонациональные, это у нас около 52 национальностей в Абхазии. Я хотел бы, чтобы просто услышан был я. Насчёт нефти хочу вернуться. Нефть, она является народным достоянием нашего государства. Вот сегодня как-то я из цитаты выступления президента республики, то есть кандидата в президенты господина Анкваба, его выступление, то есть я извиняюсь, примером, наверное, да, его выступление, он как-то сказал, что нам, государству, необходима нефть. Нефть, она, это моё личное мнение уже. Нефть, она может иметь большие опасности и экологические, и, вы понимаете, его изучить, его безопасность, и насколько это экологии нашего государства помешает, это никто не знает. Тем более его выкачивание этого нефти имеет определённые, там у него газы и так далее. Это происходили очень много катастроф, это даже не совсем так в Южной, то есть в Кавказе, это Кабардино-Балкарии, вы прекрасно, наверное, знаете, о чём, в принципе, и как эта нефть, в принципе, с этим, какие усилия. Вы знаете, если произойдёт невозможная катастрофа, то сколько миллиардов нужно будет экономики и нашего прекрасного в государстве страны, и это природа, это ресурсы, это вода и так далее, сколько она вреда несёт и сколько она будет выгоден в нашем государстве выкачивание этого недра. Сегодня это, в принципе, может для некоторых обогащение личных карманов и олигархов. Я думаю, что для народа она, в принципе, не будет никакой полезной. А если, я не экономист и в этом отрасли не работал, но по опыту, в принципе, вот России, там Роснефти, в принципе, она должна быть, если народ референдум решит о том, что её необходимо выкачивать, то она и должна быть государственным, а не частным сектором. Но если даже частный сектор, если заключим договор с какой-то определённой фирмой, то должна остаться минимум 50, в России остаётся 55-57%, с таким расчётом, что если георазведка, она сама выкачивает и бурлят и так далее, если снять соотношение процента с 17%, то у государства должна остаться минимум 60-70%. Это именно для государства Абхазии. Но я считаю, что в данное время, что выкачивание нефти, нету необходимости. У нас есть другие отрасли, это туризм, это природа, это вода и другие, это самые, ресурсы. Еилкаауп уи аганахьала шәпозициа. Егьыс зҵаара аҭак ҟашәҵар сҭахын, абри еиҭамҵуа амазара, адгьылқәа, аҩнқәа ҭитәу, иҭитәыму ирархәатәума ҳәа анырцәтәи атәылауаа. Убри азҵаара ықәгылоит, уажә иахьа иқәымгыларгьы, уаҵәы иқәгылоит, уи ацәцарагьы ҳцәыуадаҩхоит. Абра иҟаҵатәузеи? Адипломатиагьы аарԥштәуп, ҳҳәынҭқарра аинтересқәа азгәаҭаны ӡбашьас шәара шәгәанала иамои абри апроблема азҵаара? Аҭира, Россельхоз иалаҵаны анедвижимость, сара усҟак сазыразым, избанзар ҳара иахьа аҿиар иахьа игылоу, ҭаацәара ҿыц иалало, макьана ҳҳәынҭқарра иазхьаӡам ауҭрахқәа, нас рхы хьыԥхьаркуа, рыҭара программа аус макьана иамуӡац. Ҳара ҳмолодежь, ҳҿар реиқәыршәаны ираҳҭар ашьҭахь, настәи апрограмма уи нас иунарбартә, ҳаԥхьаҟа иунарбартә иҟалоит иҭитәу, иҭитәу. Уи акомиссиагьы хымԥада иазхтәхоит, иӡбатәуп, иаҳԥырхагоу, иҳахәо. Ҳҿар уаҭахла еиқәыршәаӡам анышәҳәа, даҽа зҵаарак, урҭ усҟак еидҳәалам, аха даҽа зҵааракгьы сызцәырҵит, абри арепатриациа азҵаара. Нас Ҭырқәтәылантәи аума, ҳәаанырцәынтәи идырхынҳәуа ҳџьынџьуаа, урҭгьы нхарҭа ҭыԥла еиқәыршәатәуп, хымԥада. Аԥсны атәым милаҭ, нас уи имаӡаӡам, иаҳҵәахыргьы ҳиашахом, иаҳа иахыҵәо иалагеит, уи еилкаауп. Убри азыҳәан, хымԥада, нас адемографиа иазырҳатәуп, арепатриациа азҵаара иахылаԥштәуп. Абри арепатриациа мҩақәас ижәбои, иаҳа ҩнапыкла убри азҵаара ӡбахартә еиԥш, насгьы урҭ рырхынҳәра, абра рнырхара, зегьы абри ачашәрақәа аҭыԥ, Аҟәа, Гагра ақалақьқәа ракәымкәа, иаҳҳәап, мрагыларатәи ахәҭаҟны рнырхара, адгьылқәа ҭацәуп, нас ишәымдыруеи, убри шԥаӡбатәу шәара шәгәанала, ҳҳәап, амчрахь шәнеир, хшыҩзышьҭра шәҭома убри азҵаара? Рыгьежьра са сазыразуп, аха аԥхьа иӡбатәу аус ҳара ҳҿиар, ԥхьан салацәажәон, исҳәаз уиоуп, ҳара ҳҿар ацхыраара рыҭатәуп, иаганахьала ирыҭаны ҳҿар ҳаԥхьантәи ҳара иқәынхо Аԥсынтәыла ҿиара усҟак ҳамаӡам. Хәыҷык иара уазхәыцуазар, ирыцхраатәуп. Нас иара Урыстәыла иҟоу, амшын хынҵны иҟоу ҳаҳҭқәа аԥсуаа џьынџьуа ԥыхьа ихыргаз, хымԥада ирыгьежьтәуп аҿар. Аҿар рыла ҳара ҳҟазшьа, ҳбызшәа, ҳаилаланы ҳаԥсуара, уи хәыҷык уахь иҟоу хәыҷык аԥсуара хәыҷык усҟак ирызныҟәгом, аха ҳаргьы ҳаицхырааны ҳажәақәа еиқәшәо, нас хымԥада иара иахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит рҿар рыгьежьра уахьынтәи. Рыргьежьра хымԥада, насгьы иара нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәарадагьы абра дара нас адаптациа роурц азыҳәан, иалаҵәарц азыҳәан иҟаҵатәуи шәара шәгәанала? Ҳара усҟан ҳара иҳамоу адиалогиа ҳаԥсуара, иара ахаҭа, иара аԥсуара анысҳәалак, иара сҿы цоит аламыс, аԥсуара аныҟәгара ҳалагар, даргьы иҳацныргоит ҳәа сгәы иаанагоит. Еилкаауп. Абри шәара шәықәгыларақәа рҟны аԥсуара анышәҳәа, шәазааҭгылоит аԥсуара еиқәырхатәуп, нас аԥсуара рҿиатәуп ҳәа, уи изныкымкәа шәара шәыдагьы ҳҵарауаа ирҳәоит, ҳауаажәлар рҟны ирҳәоит, абри ишԥеиқәырхатәу абри аԥсуара? Аглобализациа ашәарҭа араҟоуп, иҟаҵатәузеи? Зегь раасҭа аҭакԥхықәра здыда, аҳәынҭқарроума, аҭаацәароума, аҵараиурҭақәа роума? Иара аиқәырхара аԥсуара, ари нас ус рҳәоит ԥыҭҩык, аҳәынҭқарра, нас ачынра, нас змоу, ус рҳәоит, анхаҩы иҟынтә иалагароуп апорядок ҳәа. Нас ҳара, нас апорядок ҳазаҳҳәо, апорядок ҟамлакәа иара аиқәырхарагьы цәгьахоит. Иахьа аҿаԥшы ааугозар, аԥсуара, ҳаԥсуара аҷкәынцәа иахьа АГД аулица иашьуеит, ҳара иаҳтәым ачымазара ахәшәқәа ҳалаҳҵо ижәбартә иҟоуп, иара аҿар мҿиозар, аԥсуара излухьчои? Ақыҭақәа, агәараҭақәа ашәқәа акра иаҿуп, ақьамҭахара иаҿуп, ақыҭа рҟынтәи иаҵыҵны ицоит, Аԥсынтәыла иаанымхаӡакәа Урыстәыла иқәҵны ицоит, ицақәоу 25 нызқь уаҩԥсы аԥсуа ҿар наҟ ицо, аҵара ицо арахь игьежьӡом. Нас ақыҭақәа урмыцхраар, аԥсуара уаҵәҟьа, нас ақыҭаҟноуп ҳазегьы ҳахьааӡаз, уаҵәҟьоуп аԥсуара иахьа, иаҳа аԥсуара ахьаҵоу. Ақыҭақәа урыцхрааны аԥсуара убраҵәҟьа ишьҭумхыр, аԥсуара узыхьчаӡом. Иҟаҵатәузеи ақыҭақәа рыцхыраара азыҳәан? Ақыҭақәа, нас, иазгәашәҭеит, аҿар рылҵны ицоит, ақалақь ахь иаауеит, избан акәзар, анхарҭа ҭыԥ, аусурҭа ҭыԥқәа рымам, ақыҭаҿы рхы рызныҟәгом. Ишԥарыцхраатәу ақыҭанхамҩа арӷәӷәара, насгьы мҩақәас ижәбои? Ақыҭа иалҵыз соуп саргьы, нас, аҳәынҭқарра ду аныҟаз, Советский Союз ҳәа заҳҳәо, усҟантәи зегьы нас абраҵәҟьа нас автобиографиаан иаҳәеит, аколнхараан аус адызулахьеит, ачаигьы ҿысххьеит, аҭаҭынгьы срыхуан, аԥшгьы ласцахьеит. Ақыҭа ауаҩԥсы, ақыҭан иалахәу, уа иџьықәреи леиҵароуп, ипомидор ҟаиҵароуп, ишьынкы уҳәо, наша уҳәа, егьырҭ зегьы-зегьы еицкыланы, убри нас, иара ацхыраара аумҭар, нас ауаҩԥсы, нас иԥсы еивигартә азыҳәан, нас, аколхоз ҳәа ԥыхьа иҟаз, аколнхара, асовхоз ҳәа иҟоу, уи иара ахаҭа ҳзымыргьежьуеит, аха убри хәыҷык убри ухьыԥшны ақыҭақәа ацхыраара ауҭар, нас аферма ҳҳәап, егьи ҳҳәап, нас апримерқәа ирацәоуп, ирацәаны иҟоуп ақыҭа злашьҭухша. Аха ақыҭа уацхраароуп. Анхаҩы уизнеироуп, аекономика аганахьала ацхыраара иҭаны иахьа ԥыҭҩык, нас ачынуаа анхаҩы ҟәрышьк инарҭоит, уа ирҭаанӡа имырхуеит. Нас иара аколнхара Леонид Юрьевич далацәажәахьеит, иҳәахьеит, ииҳәоуп, еиҭасҳәо, анхаҩы иааирыхуа Аҟәа аџьармыкаан иҭиртәы возможность иҭатәуп. Вот, возможность иуҭар, нас иаргьы ихы дахәоит, Леонид Юрьевич иҳәан еиԥш, анхаҩы уиԥырхагамхар, иара ихы дахәоит. Узицхраар, иаҳагьы азаман уи ами. Ақыҭақәа аԥсуара анаҳҳәа, нас ҳадгьылқәа реиқәырхараз, ҳаԥсуара аиқәырхара азыҳәан акәын шәареи шәҩызцәеи зеибашьуаз. Уаҵәы, нас Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз амшоуп, август 14. Иахьатәи аамҭа азыҳәаны ақырҭцәеи ҳареи, Қырҭтәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа шԥажәбо, исҳәарц исҭаху, перспективақәас ирымои шәа шәгәанала? Взаимоотношения между Грузией и Абхазией в данное время у нас никаких переговоров, она у нас, в принципе, враждебное государство считается с тех пор. У нас нету никаких, мы не садились за стол переговоров. Она является, я вот думаю так вот, если Грузия сегодня, в данное время, Абхазия признает независимость своего государства и внесет свою, тот период агрессии абхазского народа, совместит ущерб, нанесенный нашему государству, и после этого можно будет сесть с ним за стол переговоров. Нас иахьагьы макьана ақырҭцәа рганахьала аибашьра аламгара азыҳәан ашәҟәы рнапы аҵаҩӡам, аха уажәы дара рполитика маҷк ирыԥсахит, абри Аԥсны аганахьала иԥшқоу амч аполитика ҳәа изышьҭоу рхы иадырхәо иалагеит. Абри ҳара азҿлымҳара аҳҭара хәҭаӡами, насгьы ҳара ҳзын шәара шәгәанала шәарҭарас иаҵои абри иԥшқоу аполитика амч ҳәа? Еибашьрала ишырзымгоз еилыркааит Аԥсны, уажәшьҭа ирыԥсахит дара рыстратегиа. Шәарҭарас иаҳзаҵои? Хымԥада ирыԥсахит, усоуп иара ишахашоу. Дара рполитика ҳа ҳганахьала хәыҷык иԥсыҽхеит ҳәа акәым, ҳа ҳполитикоуп иԥсыҽхаз. Иахьа урҭ рганахьала иаауа ҳара ҳаҷкәынцәа рҭахара иаҿуп. Уи салаԥхьангьы салацәажәон, анаркотика, ахәшәқәа, атаблеткақәа, иахьа ҳаибашьраан усҟак аҷкәынцәа ҭамхаӡеит, аибашьра ашьҭахь аҭахара иаҿуп. Нас аԥсуа дҟамлар, иқәынхо дҟамлар, нас уа иарбан политикоу ҳара иҳарӷәӷәарц ҳгәы иҭоу? Ҳалацәажәап Гал араион иқәынхо ауааԥсыра рызҵаара, урҭ паспортқәа рыла реиқәыршәара, Аԥсны атәылауаҩра рыҭара, иӡбатәу, ирзутәу, иаҭахума рыҭара, иаҭахымума рыҭара Аԥсны атәылауаҩра? Ишԥаӡбатәу абри азҵаара. Ирыԥсыхәои убарҭ? В целом в нашем государстве с Псоу до Ингура она является территорией Республики Абхазия. На территории Республики Абхазия проживающие абхазы, они должны являться гражданами Республики Абхазия. Сегодня вот насчет паспортизации мы, наверное, все-таки мы к этому вопросу очень подходим неправильно. Надо его изучить правильно. Это должно быть, есть определенные институты, которые, в принципе, иаҳԥырхагоу, иаҳԥырхагаму. Аԥсынтәыла дықәынхозар ажәлар, ауаҩы, иахьа 60 шықәса зхыҵуа, 70 шықәса зхыҵуа, рыԥсҭазаара рыԥсахуеит апаспорт имоуӡакәа. Нас вид жительства ҳәа апаспорт ицәырҵыз ауаҩы иԥсы Аԥсынтәыла даламӡакәа, ақалақь Анаҟәа дынхома, Гал дынхома, Аԥсынтәыла даламӡакәа, 30 шықәса, 40 шықәса Ҳаԥсны, ҳараҵәҟьа ҳавраан дынхоит, ҳгәылара дынхоит, апаспорт хымԥада иҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп, шәара нас аибашьра шәалахәын, Аԥсны афырхаҵа ҳәа нас иреиҳаӡоу ахьӡ шәыхҵоуп азыҳәаны, лассы-лассы уи атема сазааҭгылар сҭахуп ҳаиҿцәажәараҿы. Аҳәынҭқарра нас иреиҳаӡоу амчрақәа рахь шәнеир, Аԥсны аветеранцәа, урҭ нас аибашьра иалахәыз, иҭахаз рҭаацәа, ишԥажәбо аҳәынҭқарра аганахьала дара рыцхыраара? Хымԥада, уажәыгьы ирымоуп альготақәагьы, аха нас иҵегьы ирӷәӷәатәума, иҵегьы еиҳау ацхыраара рыҭатәума, иарбан цхыраароу, иҟашәҵои убри аус аганахьала? Уи сара сахьнеиуа акандидат вице-президент ҳәа, нас убри аԥхьа аветеранцәа рус салацәажәоит, схахьы изгоит ҳәа сгәы иаанагоит, аветеранцәа хымԥада ацхыраара иӷәӷәаны ирыҭатәуп. Аибашьра дуӡӡа шықәсык инеирҳаны аҷкәынцәа, нас иқәыԥшыз дыҟан, еиҳабы дыҟан, нас ахәра имоузар, нас урысшәа уҳәозар, психологически это серьёзную травму люди наши получили. Им надо оказать медицинскую помощь, реабилитацию, нас пенсии аганахьала, насчёт пенсии, должны люди. Сегодня пенсии у нас остались, некоторые получают 7,5 тысяч рублей, инфляция растёт, абензин иацлеит, ачаи иацлеит, зегьы-зегьы рыхәқәа рыцлоит, пенсиа, апенсионер, аинвалид, нас дыҟоуп аус зымуа, илшаӡом, 7000 маҭәала электричество, электроэнергиа ҳа ҳазҿу ацәымза иацырҵоит, уи ирҭаанӡа, аҳәынҭқар ирҭаанӡа арахь имырхуеит. Нас ихы зланыҟәигари ауаҩы иԥсы? Анаҩс исҭарц исҭаху азҵаара маҷк акәамаҵамарақәа аҵазар ҟалап, иҷыдазар ҟалап, аха нас уигьы ҳауаажәлар рыҩныҵҟа иалацәажәоит. Аибашьра аветеранцәа иреиҳаӡоу арратә ҳамҭақәа рыҭара азҵаара, уи асиа аиҭахәаԥшрақәа ыҟан, иҟоуп афактқәа, изыхәҭаӡам ауаа ирырҭеит ҳәа, нас аилагарақәа ыҟоуп ҳәа иреиҳаӡоу аҳамҭақәа, Леон иорден аума, Аԥсны афырхаҵоума, убри азҵаара шԥаӡбатәу? Изыхәҭам ирҭазар, ирхынҳәны имхтәума, анаҩс аилагарақәа ҟамларц азыҳәан иҟаҵатәуи? Иреиҳау орден Леона Отвага и орден Леона Героя Аԥсынтәыла Афырхаҵеи, уи даара аус бзианы уадгылар, имариахоит уи аӡбара. Иахьа хымԥада иара ҳажәлар, ҳаҷкәынцәа, ҳаветеранцәа рҟынгьы ргәы иалақәо ыҟоуп, нас уажәраҵәҟьа уи иласны ажәлар ҳагәра ргар, уи иласны иҳаӡбап ҳәа сгәы иаанагоит. Афырхацәа иҟоу усҟак ҳрацәаӡам, ҳаизаны, ҳаидтәаланы, уаҵәҟьа ҳаилацәажәаны, ихадыла изыхәҭоу, изыхәҭаму, уи дара ҳара ҳаилацәажәап ҳәа сгәы иаанагоит, ара ҳаефир аан хәыҷык иаҳцәыцәгьахар ҟалап, Асҭанда Рауль-иԥҳа уи аҿы. Иалшоит ҳәа шәыԥхьаӡома аӡбара? Хымԥада, иалшоит, егьа ҟаҳҵоит. Аӡәы акы аниуҭ, имхра уадаҩхар ҟалап, даҽа зҵааракгьы убри инамаданы. Уи иара ихы идырны имацара ишьҭеиҵоит. Даҽа зҵааракгьы, абри аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ауалқәа зқәу ауаа рызҵаара ҳалацәажәар сҭахуп, еиҳараӡакгьы ауал дуқәа зқәу азҵаара, имаӡаӡам, уи зегьы ирдыруеит, ирҳәахьеит, амиллионқәа зқәу шыҟоу. Абас иԥхьаӡоуп илыҵшәадоу акредитқәа ҳәа изышьҭоугьы шыҟоу, уи иаанаго, абанк ушьҭа агәыӷра амаӡам абари аԥара дуқәа зқәу идырхынҳәып ҳәа. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, ма дыԥсызар ауеит, нас уи изгаз аԥара, мамзаргьы имырхыша маза ҳәа, мазара ҳәа акагьы имамзар ауеит. Абас еиԥш иҟоу ауалқәа миллиардбжак аҟара иназынаԥшуа иҟоуп, агха смыхьуазар, ишԥаӡбатәу убри азҵаара, иара егьырҭ изқәугьы рызҵаара шԥаӡбатәу? Хымԥада, уи нас уажә ицоит апроцесс агьи, аха аԥсуаа ҳҟны зегь уалаҭахыла ҳахьеиларсу, усҟак нас апрактика иаҳнарбоит ишымариам ус еиԥш иҟоу азҵаарақәа рыӡбара. Шәара ишәылшарыма, уа шәыуа дҟалап, шәдырҩы дҟалап. Я, наверное, отвечу по-русски, на русском языке. Те кредиторы, которые забирают в банке денег, действительно, иара иуҳәозар ԥсышәала, азакәан амч ӷәӷәазар, иара изгазгьы, нас ус иҟалоит, изгаз дманшәаламхакәа, хазы-хазы, нас уиԥхьаны, уиҿацәажәаны, арыцҳара дақәшәазаргьы ауеит. Арыцҳара дақәшәазар, еилукаароуп ирыцҳара, илымшаз, аха иара аԥара рҳаны, нас аԥхьаҟа, нас ибизнес ҳасабла иацҵаны аԥара ҳҳәынҭқар иахь имыргьежьуазар, уи хымԥада, уи имариоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иара имацара, хәыҷы-хәыҷлоума, ирызлакоума иргьежьып ҳәа. Ҳастудиа аҟынтәи адырра сырҭоит, ҳаамҭа шмаҷхаз, уажәы аблиц-еиҿцәажәарахь ҳаиасып. Ҳаиасуеит аблиц-еиҿцәажәарахьы, ҳазҵаарақәа, икьаҿу азҵаарақәа, икьаҿу аҭакқәа ҳарзыԥшуп. Вианор Григори-иԥа, ишәымоума шәара шәзықәныҟәо шәхатәы девиз, хаҭалатәи? Аиаша амҩа сықәлар сҭахуп. Абри аҭоурых иадыруа аԥсуа ԥхьагылаҩцәа рахьтә иаҳа шәара ишәзааигәада, иалышәкаауада? Урҭ ирацәоуп, Аԥсынтәыла, Чачба уҳәартә, Лакоба, нас ҳара сара схаану Владислав Григори-иԥа Арӡынба, Гиви Камыгәович Агрба, Владимир Георги-иԥа Аршба. Аԥсны хадас иҟало ауаҩы иҟазшьаҿы зегь раасҭа иалышәкаауа хԥа иарбану, иаҭаху ҳәа ишәыԥхьаӡо? Аҳәынҭқар ахь инеиуа, сара Леонид Иуриевич сара иаҳа исҭоит, сара агәыблра, сара сыбжьы изысҭогьы уиоуп, дыцқьоуп, аиаша амҩа дықәуп, имч ӷәӷәоуп, дыџьбароуп, диашоуп. Уажә хаҭала аӡәгьы сизхәыцӡомызт, иреиӷьу аҟазшьа ҷыдарақәа ракәын нас сызшәазҵаауаз, аха нас еилкаауп, еилкаауп, анаҩстәи азҵаара. Идызбалоит, Леонид иԥа. Еилкаауп, еилкаауп. Ирҳәоит, аполитика ари иҟьашьу усуп ҳәа, убри шәара шәабанӡақәшаҳаҭу? Аполитика, ҳара нас уажә хәыҷык аполитика атәы ҳалацәажәозар, аполитика аԥсуара еиҳау аполитику ҳара иҳамоума аԥсуаа? Аполитикахь ицо аиаша уаҩы даҟьашьым ҳәа сгәы иаанагоит. Иуадаҩу аҭагылазаашьақәа раан ииашоу аӡбамҭа адкылараҿы ишәыхәои? Мудрость. Еилкаауп, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, абри ала аблиц-еиҿцәажәара хыркәшоуп. Уажәшьҭа ҳдырраҭара хҳаркәшоит, минуҭк шәымоуп алхыҩцәа рахь шәхы нарханы ааԥхьара ҟашәҵарц. Ҳара ҳажәлар, иахьа ҳажәлар бзиа, иахьа аԥсуа ажәлар иқәынхо ауаа бзиақәа, абыргцәа бзиақәа ҳамоуп. Иахьа алхра иааигәахеит, ҳажәлар есқьынгьы аҟәышра ргәы иацын, рыламыс рымоуп. Иахьа иахьеиԥш Аԥсынтәыла ахьчара, Аԥсынтәыла, сара, урысшәала иуҳәозар, в 2092 году Аԥсынтәыла ахьчара сгылт. Я смог, я вот слово не люблю, но мы с народом защитили нашу родину. И мы вместе с вами должны впредь защищать. Я вот выбрал, сделал свой выбор. Это Леонид Юрьевич Дзапшьба. Приходя, если народ наш доверит, то мы будем служить нашему народу, как и служили раньше, и впредь будем служить. Вианор Григори-иԥа, абри ала уахатәи аефир иазыԥҵәаз аамҭа нас нҵәеит. Ҳара ишиашоу аефир аҿы ҳаҟан, сааҭыбжак, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ҳаиҿцәажәаразы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит уаха аефиртә аамҭа шимаз аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ иахь акандидат Вианор Ашба. Абзиараз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәаранӡа. Спасибо.